Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cék, keén asó? Abar fán bála asó né? Modinattú Abu Muhammad Abdullah ya. Keén asó, bála asó né? Ekkán fottí din de ze hádis añára soli zai gaijja, nomazor age ekkán hotá monot foijjé ya. Toi yián de asé ekkán gorí córiyot hísafe, Kuran hádis hísafe ki hókum? Suallan añí onoré pec gorír. Sual óilde ze giya, dóro mesal, añára uggwá mosolan mesal onor hotá yad gorír. Añí mone mone onor hotá yad gorí, one ettú no añáre thelí umaijjó. Toi añí onoré hoóidde, macállah, onor háyat macállah bicí lamba ya. Añí ekkána gorí añár kolobe kolobe niyot goijjí de, Abu Arfan na keén gorór hoóite no fari. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántu añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár. Tair masalar kúlasa óiye de, añárar somazor mazé ekkán rowaj asé de, córo asé de, uggwá maincór ekkán zehénor mazé uggwá maincór yad aiccé, eén hotát gorí manúic íbar loi telifón loi zugazug óiye, bái, añí to rastattú áñçi zadde, ere muúntu foijjé, tor beça háyat bicí lamba. Ehón ekkána gorí agottú tor yad goijjí diya. Eén ki hotá ya? Eén hoiré maincé háyat lamba de yíanor ekkán forman óilde ki, ítar tazkara gorón, ítar yad uçón. Yían Kuran hádis mutabek óiye né náki no, yían zanibálla sár, añár ustade, onorár muúntu añár muhtaram sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juab. E masala yíanor mazé, hákikotor mazé, ze honó hotá ar ham, iín Kuran ar hádisor mazé asé de yían ówa foribó. Abar Islam, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam óite loiyóre añára foijjonto solofe salihin ókkolor mabainor mazé taamul accíl de, ítara hoiyé de, ítara hoó yíano Kuran hádis moto ówa foribó. Kiyólla? Córiyot sabit óibolla foriyóre sairgán cizor duara córiyot sabit ó. Ekkán óilde ki, Kitabullah, Sunnote Rosul, Ijmae Umma, Kiyas. Sairgán cizor duara córiyot sabit ó. Emotta añára ulama ókkole hoiyé de hotá yían, solofe salihin hoiyé de hotá yían, honó buzurgo sábe goijjé de yían, ehón hotá yíanor fisé dolil asé né saiyum. Dolil bolte sairgán ciz, iín dolil banai diya. Folana buzurgottú fúni de ze, folana moulovi sábottú fúni de ze, folana imam sábe hoiyé de ze, yían dolil no bane. Dolil banibolla buli hoilé sairgán ciz táa foribó. Kitabullah, Sunnote Rosul, Ijmae Umma, Kiyas. Te emotta añár ustade buzíbolla saádde añárar somazor mazé ekkán ciz rowaj asé. Honó maincór ekkána gorí tazkara zehénor mazé yad uiththé dóro, ene manúic íba telifón goijjé. E ki re, ehón tor yad goillám de, tui kene telifón goillí? Tor háyat bicí lamba beça. E hotá yíanor honó kisimma asol nai, honó kisimma asas nai córiyotor mazé. Iín hodin aqawilun nas buli hoó. Maincé bana félaiye de, córiyot bana félaiye de. Iínor honó córiyotor mazé asol nai, asas nai. Kiyólla, ekkán kaida mochúr asé de ki, العبادات تتوقف حتى يرد النص على مشروعيتها. Ze honó ebadat goitté onottú nos asé de ówa foribó. Asol gujja asé de, morja, mosdar asé de ówa foribó. Morja udda morja sára, morja udda mosdar sára, honó ebadat, honó hotá, honó koul, honó amal, iín gorá no za. Kéyal goijjó né ze? Tóile añár ustade ciz yián zanibálla saádde, iín ki córiyotor mazé asé de hoó de, náki ene maincé hoó de? Tóile yián añára eddúr foijjonto tabir goijjum, aqawilun nas, maincór kolfona iín, maincór hotá iín. Córiyotor honó kisíma taalluk no raké. Kuran hádisor honó kisíma taalluk no raké, cíz. Etolla bóli añárattú beca beci ehtiyat gorón zoruri. Añára hoóidde hotá yián, añára gorídde hammán, hál ki córiyotor mazé asé ki nái, yián añárattú saá foribó. Etolla córiyot sabit óibolla bóli sairgán cízor dara córiyot sabit ó. Kitabullah, sunnat Rosul, ijma umma, kiyas. Añí barbar tokrar gorí de kiyólla, hotágan thaim aijjó buzíbolla bóli re. Noóile ar tokrar no goittám. Kiyal goijjó né ze? Tóile khulasatul kalam, endilla honó nos nái, endilla honó mosdar nái, morja nái, honó asol nái, e hotá yiánor. Añí yad goijjí mone mone, muúntu foijjí, báiya tuñí telifón goijjé, ibár háyat lamba de no niya. Iín ene maincé ekkán banaiyóre hoó de hotá yián. Báiya to honó buzurgo sábe elai dóro. Yiánoré córiyot banai de maincé. Ba, beca beci buzurgo ókkol, buzurgo din ókkol kobororé fuza de no, mazar fuza hoó de iín eri. Kintu buzurgo sábe hoói giyé niki, añí moronor baade añár górot tuáñra mazar banaiyó, tuáñra añáre fuzó, en hoiyé niki? Kintu mori zonor baade buzurgo mikká manúicoré ibadot asé, sejda goré zaiyóre, al iyaz billah, cirik goré. Allar fana, Allah taala añára beggúnore e somosto ciz iínottún añáráre hefazot gorouk. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.